Dame ni debatana sumurung sian saluhutna roha ima mengaramoti hati-hati roha dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Oras madi hita hatani debatana gabe ujakan di parsorata di bagasan minggu ta sadarion ima minggu Septua gesima tersurat di sada Korintus walu ayat sada ro di 10 Sada Korintus walu ayat sada ro di 10 songonom madidok di si tangiho kamu ma ala yang kota ringo tujuhut na pinilihon taboto bi na ngadong do parbinotoan di hita saluhut na paburnakot do parbinotoan alay na pauliulihot do iya holong ni roha na mangaripun na ngadong binotona dang diboto do pe pangalaho ni parbinotoan na tama alayang guadong na makahulongi di mata idon na tinada ni debata ope taringot tu na mangato juhut na pinilihot taboto do dak tutu adong bigu di portibion jaladang adong debata dukon ni nasasadai ayadong do tutu di guar debata digijang nang di tano ope ay laddo di pardebata jalaladdo di partuhan alayang go dihita holan sada do debata amai parmulan ni saluhut jala hita do tu ibana jala sada do Tuhani ima Yesus Kristus parhitian ni saluhuna jala marhite hite ibana aledang apala saluhuna napuna parbinotoani adong do pena mangatoca songon pilihan situ tu ala somal di parhatu tu begu gabe ramun rohana sida nahurang tugui aledang dipajonok si panganoni hita tu debata dang nasurut hita anggo so tapangan jaladang umangat hita nang tapangan alay jaga mahamu sotong gabi partuktukan dia kanagale iya waso muna ayadong mana marnida ho napuna parbinotoan odeng hudul marsipanganon di persobaun ni begu da diadupan da niapoan ma di si rohana nahurak togui mangatto juhut na pidelehon gabi mago mau binahin ni parbinotoan bidongan nagalei dope nahinokop ni hamamate ni Kristus alai mulo songoni hamu mardusa dopak kakadongan jala digugay hamu rohana sida nahurat tugui na dopak Kristus do hamu mardusa disi dibahini atong angko targasip dong aku siala si panganon nasotupa be panganokku juhut saliling-liling nai asa unak targasip dong aki hubain imasahana hamu kadongan tersandung manak tertuk-tuk adalah peristiwa yang biasa dalam hidup. Sudah itu kita tersandung tak itu? Sudah itu zolma tertutup. Tidak ada yang bisa menghindari. Lapatanna itu peristiwa yang biasa. Alai atik pe peristiwa nasomali dampaknya sangat besar. Coba maju. Mulu berdalak kamu nanuaeng tertutup pati. Olodo ala ni batu na mek doi. Alai bui gabe keseleo. Hacik pakilala utamu naik akibat ni sahit itu warna rusuh kita yang warna syarat kejepit ay sula pora peristiwa nebel ga babani olo do hal-hal sepele ay songon nasik perhudul perjong-jong mu naik do perdalam imada ay nauduk gua do ba la cong-cong la subuh bi hulalabe terus mana per kamu mah hal yang biasa tapi bisa berdampak unang baca secara fisik au sugarin yang merdala ni nattaon ngaso ni sitila jago ngamar sasa na sugutan markebaya muse tersuladik may mana muse boha izulo ni natoro ulu ni terbotar-botar gohi ay so na soal hatsi nai ile naido ase botamu nama jeneng donoku hal yang biasa hal yang sering terjadi tapi dampaknya bisa menjadi hal-hal yang bisa mempengaruhi kita sepanjang zaman. Nah sokoni mana masih turpukon ternyata ala ni si pangano pebo itu tersandung. Adong nama apa hati hai. Ternyata atik pe marungabu huriai di huriai saya tardapot do pe pangalaho na mangaleho na kasipangano tu sebao. Manobabi. Tak boleh dosian hasomalata ulu do Kristen jolma aliang ko manubada manubabigo terus dinglah
Balau tu kuburan rupani, ilias sigaret isi, amang na roh aku do. Au sugari torarong mangisa bisidang ibere ko ang hujan tumom mau. Banyak hal-hal yang bisa kita lakukan terus menerus hira songoni manasida. Jadi hira kebiasaan do di tengah-tengah ni bangsoi hampir tiap tahun. Gabe hira pesta nasional do ni nasida do ni patupa pilihan tu. Akasi sobao nasinok ni nasida akan dikuil-kuil na adong di hutan nasidai. Dukoni awal nai rapo nasida merlas ni roha dukon dipilihon dia lang nasida muse. Bagi mereka, bagi sebagian orang, bagi semua orang pada saat itu tidak ada masalah dengan itu. Ale dukon di laon-laon ni hari tu mapergasibat di nasida. Ay masa halangot pinok pinilihon. Mula nak pinilihon mah. Nah di situasi nasongoni mah gabi tubuh mah perpecahan. Adong mana saya madok anggo izol mah perdosa dui. Ay dia langi dua tong nak pinilihon tu bigo. Nah asing madok ko daung bah adong ko na uboto. Manang na dia pe pinasahat tu dia tahu manang na boha ay sido sude. Sunadong yang lang bigo ino ni. Banyal tu mah. Ay masalah na. Logika iboy marmasa. Ay udah manuay. Ba, isi maya iber kamu memilih si pilih. Boha, adong moru. Saya naik do peli ngatari jama, ngadibe, ngayalang biol. Wala ni masalah. Asa iber kamu nama. Bayarong ko yadong ada ba. Di sadaluat di hitan, nak pulau dok guarda. Bayar ko kamu maro masih kota. Ipa masuk matutawi akan warguari. Ipa habang manu. Uruang somalan di bayon. Setiap adong ropar kota rotu hutai ngadi tibi-tibi mana. Unak sanga palilikut tong itawi. Uzunga holat di dabuhon, ipelua manuhon, ngai bereng imana tu dia songgop, holak kolip, turun di mana, buat akan amarguari takut manuhi. Butong di mana tuh? Ayang kalau imana do marahain wae. Bese diluduan dan naruhan putih. Dia bisa menikmati itu. Nanaing dohonokku, gabe songoni mah persoalan di nasida, gak ada masalah kok. Kami makan atau tidak itu tergantung kami. Nasida mandok dao. Isi nanangan langi itu adalah orang yang najis dan orang yang berdosa. Hihi tapi tersongoni lo kan nama saun mae. Terbaru naik pangatosiot tu sih. Aisyah lang na pinilihod din na sa jabi. Ulunonita. Nah alani marhite turpukom madilehon Paulus majawa patu nasida na parjolo danga dong hubungan ni si pangano tu habrosiaw. Salinay ulo da danga dong hubungan ni si pangano tu habrosiaw. Sada Korintus 2:2. Makanan tidak membawa kita lebih dekat kepada Allah. Kita tidak rugi apa-apa kalau kita tidak makan dan kita tidak akan untung apa-apa kalau kita makan. Si pangano na buha kita hoy. Awi hado pedite cileng siang kan jonok gitu pakalepi tu pebuang pakalan 5 pebuang sampai langsung hamu tu si isi jol malah di gudang ilanok ibane dah handai buti rolanok isu de holandin dan yalang se ibane so buti manang nami rolanoki innalanoki buti yeltu ber kamu mana sehat-sehat jol mesi tak kira bibiner jol mamar sahit iya Roma ho jaga-jaga si pangano ro sahit sudi ima apa sih tamar soal lo di nasional saruba do wah anong nasalay si pangano ni ay manong ngay do ipilihon isi lo may habong nga di paluang may isi may mga langyan no bel tu mah nakadok kubungan ni alani dohonok kumatuho manang nasi pangano dia petahoy el tukma muluboy el tupom. Pero ba? Holan ukuran na holanoni do sehat do hobaino ni manang nada. Ayon siya tau kan harong ko prinsip di hita tole mapandita nami mulo mate mangalang balas mate magto. Ay kani ko namaratan do na manguluo. Bagaimanapun saya harus menakar apa yang bisa menjadi makanan untuk kesehatan tubuh saya. Apalagi dia kena tua-tua orang mati. Ay martikir na tua-tua. Ayo na tong ipos sotolak be mereli belender rasa na lamat lagjagal na rana sa kuni. Ibelender ko kauma. Holan ala ni hisa may. Jadi lang na ko holan di hita doy. Ala ni do desain diriku do nanaing paingotokku.
Alani do hata ni Paulus on singo-singo mau nak tu hita dakolat tu nasida. Bere kamu nama marpesta bona taon doy. Torus on nama ngalang. Marpestai mah hita otsudi. Alani mulo masa pesta bona taon kasih adong gibahan nion na margota. Nion na so margota. Wah, ada persoalan di sini. Molo seleram na margota eltup. Molo seleram na so margota eltup to. Unak pola komentari. Ay wer pangalang ibayan at peddo ruwa pang iba. Bayan to amusi. Mang na dia pe. Ay nang doon ko na bagudak kuno hita mga toy na sosi ato atta. Doon na niya lang ihala ato am. Piring supang piringay. Be piring mo be. Akan itu saya itu nasi tahu sudah do tato akan asosiatoan. Ayaw pewasa pula gabi perdebata kuruai. Ay si do bebisi ngan ho naudo nakini ngani. Alani taja gabi ma ido manaro Paulus di Roma 10 ayat 20 mandok unak segay hamunan ni ulan ni debata binahin di sipanganon saluhut na iyas donian alay gabi daido di halak molo tergasi bibana laho mga totsa tergantungi hodo. Ayong mga langubat na siya langubat na bido kita o. Adong ko sa rupa pasahi jantung ubat na dua ubat niya no ay gudang mapang ubat ni adang peres cukai dokter mina ayah wala urusan naik komel tu tanya aku masih dua-dua ini ayo nama ulu nama ngiung mamusia. Ada ala batak berbeda yang ni Jabbar. Ni mak siri. Jadi dong ala ni Jabbar peo berbeda. Ayang dong iri ruham. Ay to na mulu ibana jom buat ibana sih. La om mapang Jabbar. Dia kasih tay do naik pengoton don jalo. Molo nang boy do pito hosam pariba jalo nuaing sugot pay mama. Alay molo sa petos hosam dakya na mo jabari babu amay non rezeki may. Kan itu dang yung soaling ulu. Dang jabar maban identitas. Atik peyano gohay narikot ni. Ala ni pola magabi persoalan ni. Ala ni jabu pek kay nang da. So tung adok perbedaan na si panganod da. Iban na walo tiki mangam ma. Siya lang na iban nabi. Ulu dok kay natong, ay pere di si pangano, nungtungo na ko. Ima ang kumanga mapura-pura bebek sudi kamu bebek sudi. Go maso, iya tu padami maso. Ora ko mo to ba? Ino man na muluning lagajol majolo pabutong di mana-mangan. Ay majuda danahi. Roy ba na sikola terlebat jololea jomangan butong baru dok sidonom. Ay jol manang butong. Tenang ko pasingoton. Ido ina amat tapi semua ido ngurus najuk roham jolole ajo pak hado makanan kesukamu tornim so ola pa maso sono bay torlopa so ola sayal lang ibana dok mane bagasar roham ada ringa ka ba selesai do selesai ayo roham abi so ibo o si panganon ni alamon iya tayo namang ihud asa taana jo sol si panganon na sa meres so ido Wah, walau tu parpesta. Au donok kudo, au malam magudang dihitar do au. Natabuok ko na mangalang idah pesta. Ngotamu do nang siapa yang besar di kampung. Molo na dihitar do sa pengalaman do hita. Sa frekuensi inangon. Molo rona tu sa pesta ngani bayak ko natong idahan ditardok. Icapur jagal tusi, icapur sayur, sudema. Gabe nano-nano do anon alay na tabu ani marsigulo do iba do hotang gini ba mengeltupi alay na gabe persoalan memang ido jol mamale tadok ngago ido masalah kok kamu naman ay olo do dua piring kesahala katong ison tik isomangan peci di sonato alay do kemangan nakok madugul-dugul peciyo gabe tu dugul-dugul. Jadi ujungnya tong dua mapiring.
Sada isi majuzu, sada idugul-dugul. Gitu. Ima dihitahan. Alai di kota piadong ko sahid. Baik ko kamu nama jo. Angko tas bermerek go LV. Alai sina. Lapet. Saksang jeru. Seang itasi tuen nemi. Holan nama narihon. Hape sah jeru so yallako. Tas ni sema gabe bau saksang. Ala so ingot saksang nai tasna. Asa mereka kamu soal si pangano do sudah mabanon. Sada Korintus 10 sada 20 sada. Ai dinamanga kamu marsi soro si panganon nabi. Gabe malena sada, mabukan na sada. Asa mereka kamu hatan di batapi paingot deh. Ala ni na marsi soro na iman nabi. Sada male, sada nai berlubi-lubi. Ido benda sebetulnya dan budaya ni halak Batak prasmanan. Ima, ai molo prasmanak kita, nai jolo butong, nai budi dan dapo tak be. Hiaru haga bibi membaca ni, isa ada hotel ni kumada, buama merpungu bang soya tong siap berbagai duet. Ropa ni dia dengan bangga. Kita makan siang hari ini prasmanan. Enak to. Roma itu tuh marama putih. Anggu nezulu sudi nasa-nasa itu. Putih. Sama tuh budi, tangan dong bemanangaha. Ala itu kosai mangan, repok ma perhubes. Ai luwi dui piring sudi. Nang dohonok ko mo kadongan. Tajaga hobi maba. Ate. Unang holan na di ho pikiri dong amu. Ikon nara butong go naden. Awe bede. Labar budi matari ngoto si panganonon. Hahi pasommu mapikiri unang hahi sapommu. Kira? Hahi pasommu mapikiri unang hahi sapommu. Hipas hisap. Hirai sido sudi huruf mi. Dia do mangako alani hisapmu do manang nalani hipasmu. Awang ko solma na subuhi mamerek si panganon. Yi tur di bala. So yallang ko pingamad didi hadizu. Nah, ito mabay. Atong molosoni nang dohonok kumada dangadong hubungan ni si panganon tu alay ta jaga bema etika mangatta jaga bema parsaurata unang ngalani si panganon gabi berbedai. Bebe, dia mau lemar pesta no di son atau unang wala. Apalagi dia do perempuan anak tupun sakon. Mulak siap pun sak berbeda. Nang masih pakulingan bebas ah. Ai tikimanga puang. Ibe habis isfeli ani iman ngah ya nem sudah habis masuk. Nah, alani do napa dua usia turpukon jangan pernah hidupmu menjadi sandungan bagi orang lain. Tertutup dak tabo, tersandung dak tabo, alai humatsi do be molung-molung, gabe sandungan. Babat halak tertutup. Jalan yang udah jaga kualitas dirimu, jaga hatimu, jaga sikapmu, biar jangan menjadi batu sandungan kepada siapapun. Di rumah pun seperti itu. Suami jangan menjadi sandungan bagi orang lain. Istri jangan menjadi sandungan bagi suaminya. Munang babai tertutup ku anak. Itu benar roh hati yang dibata, unang gitali anak. Jangan membangkitkan amarah. Alani sikap tak. Itu pandai tarik ngoti mana dia 10 tahun naik. Karena itu apabila makanan menjadi batu sandungan bagi saudaraku, aku untuk selama-lamanya tidak akan mau makan daging lagi. Supaya aku jangan menjadi batu sandungan bagi saudaraku. Biar kamu sikap mai. Molo ala namangan daging go tersandung jolma hubai tumakon unak walang. Itu molo puasa akadongatan na isoni. Sikap tak perlu jaga uta, unang asal tubi. Hak Kristeno mu jaga. Ngai boto ibana soni yallah ko. Setiap bida. Olo do hitaon kesuran na manguduon. Ngai boto ho setiap dongam na sumardadana saya anakmu hatai ho. Ih, kalau anak-anak ini di rumah beginilah. Ih, senang kali aku. HP isi na sumardadana ngeliling. Bahasa ini mabli. Kenapa kau diam aja, Ida?
Nggak ikut kau bersukacita ya dengan sukacitaku ini. Hodo nasubui makilala dongan. Kalau saudara lihat temanmu nggak bisa makan itu, kenapa mesti kau paksa makan? Kan soal diri kita. Ibadah do Paulus, molo alam na mga langdang ingon do tersandung soal mahujaga mah. Aso nang do tersandung kala nasing benoni. Ima soal makanan. Alanido di baik itu di mana Madison, bagaimana orang percaya itu dalam keteladanan hidupnya dalam segala hal. Sikap kata-kata apapun dari kehidupan saya harus menjadi sikap teladan yang memberikan motivasi dan semangat bagi orang lain. Marhite ngoluku, marhite hataku. Semua orang harus menjadi termotivasi dan terinspirasi. Saya jangan pernah menjatuhkan orang karena sikap saya, karena apapun yang saya miliki. Inuman naison termasuk parbinotoa pe boy no maben hita tol mata asik tersandung. Argado parbinotoan, semua orang mencari ilmu pengetahuan. Isope parbinotoa do maben, merasa masa kelompok orang saya sudah tahu. Tidak perlu berdosa orang. Ini mana? Iba di mana khobar tuna binotona? Oleh karena itu saya harus katakan cari ilmu, cari semuanya ilmu pengetahuan, bahkan kita amsal pedok tuhori parbinotoan ini. Di halak batak manhori parbinotoan itu sepertinya rumus yang pasti. Bere kamu nama HP taho di usaha kalak batak gua sama lo geleng. Hanani ulami asa malo do geleng mi, generasi yang berkualitas di masa yang akan datang. Ibadah bere kamu parbinotoan do halak batak, mabai kalak batak cepat hasangapon hagabiun hamorau. Alai itu ro marica daulai peingo ma. Molo dapo mo sudi mau liate ma. Ai nga gudang nuai kita on alani malona, alani sangama, alani artana, alani pargelengonna gijang rohana minta ampun. Alani do. Ketika orang Batak sudah mendapatkan itu semua, Roma pendita Richard Daulay pengen tiba nama ikut taban nama sadana itu sih. Ahai haserekon di roha. Makanya lihat, dia punya harta tapi rendah hati. Dia punya jabatan tapi rendah hati. Dia punya keturunan tapi rendah hati. Imana tuh mabo? Ono lang mangat do pipang mamer dongam ko perukung mo pigatibo. Ay rakatsi roham. Majalak pe ko si orang-orang na merendahkan. Hati-hati Bapak Ibu dan Saudara. Waduh kita menjaga ini. Iban na halak batak pe pengodo. Kalau engkau pintar, kau harus menjadi tempat bertanya. Itu halak na malo. Ayon saya merasa iba na malo, sok pintar. Jalan no iba na, adong ko penauto, alay sok pintar. Yari berkamu soal masoni. Holan no mama kata itu. Takiasi pun. Hape oras matuan demi. Odo na naing ronota. Itu benda soni berkamu diintegrasi mana do? Pengetahuan dengan cinta. Alana mulu maluzol ma parholong muse, ini adalah hal yang luar biasa dalam hidup. Agar kamu na, ay halak mulu ngapar holong ni roha, nguluni pemerangkul do. Hidup anda ber kamu filosofi ilmu padi, lam marisi, lam sere. Jadi ber kamu na mulu sehom zol masuk tungir puamu na otoi. Oi Messi, lo mai padoko kaleho partuna binotona. Hapi gabigan pendukung duit. Coba sebagai suami di rumah, tempat bertanya atau sumber konflik. Sebagai istri di rumah, penawar cinta atau penawar masalah. Saya harus pastikan Tuhan pakai hidup saya ini menjadi teladan dalam banyak hal. Pastikan saya tidak membuat orang lain tersandung dalam bidang apapun. Hidup menau sebagai proses aku dok mah. Saya hujaga do diriku nasu ulo terlebet manang letu dia pitaho. Saya tidak mau menjadi pimpinan yang ditunggu-tunggu orang. Ayo dah bah, mau lu terlebet tak temu prasana. Kujulu pungu do tong jol mai baru roi bana. Hora sama. Nah, itu tahu ya mana. Kenapa enggak berani menung? Ini kan soal sikap hidup. Ini attitude yang harus melekat bagi kehidupan orang percaya di dalam kehidupannya segala hal. Hidup anda di sotoho do diakui mana do orang percaya itu adalah orang percaya yang memiliki kebebasan dan orang yang merdeka.
1 Korintus 8 ayat 9, tetapi jagalah supaya kebebasanmu ini jangan menjadi batu sandungan bagi mereka yang lemah. Saudara bebas melakukan apapun, saudara bebas mengatakan apapun, saudara bebas berbuat apapun. Tapi kebebasan orang percaya adalah kebebasan terikat. Iban naro Martin Luther madokon kebebasan orang percaya itu mutlak. Jangan dong boy mangkabati. Itu hadirin ni alak na prosia. Mula di hati puto nak kini ngataring untuk memilih. Silakan bebas memilih. Tapi kebebasanmu adalah kebebasan yang diatur oleh satu rel, yaitu rel kebenaran Tuhan. Idododona sukumma. Apa yang kau lakukan itu sesuai dengan kehendak Allah atau tidak? Ubay so nomor layang-layang dah. Layangan boleh di angkasa manapun, tapi relnya ada pada benang. Siapa megang benang layang-layang itu? Saunari ngolupe soni. Saudara boleh bebas terbang kemanapun, relnya ada di dalam Tuhan. Amin. Sarupa di doa kamata dah. Silakan bebas di luar sana. Alai relmu ijebudo. Tuinata ingot. Tidak dana kingot. Kebebasan kita adalah kebebasan yang dijamin, bisa bebas melakukan apapun. Alanido buhado kita menghadirkan ini. Naparpudi masya turpukon. Holasada do debatasi sobbao. Ima debatai bagasan Yesus Kristus. Danga dong nasing. Alanido bulat matusinak kiningani. Molo sada do debatasi sobbao di bagasan portibion. Ido na mengendalihon ngolum. Saudara bebas tapi Tuhan yang mengendalikan. Holanima debatas sobbao. Bertobatlah. Rakmu bamahita. Una ngadong be nama nobba bigu. La sadia godang ilek ko tu bigu idang allangon nai. Ai so adong be tola binang allang. Dangi be selerana. Abe jala ingot na paduahon. Danga dong be hadumuan di namate tu namangulu. Asa unang gabi madabu tu ita toka pemahaman orai beko manwai hodo marsahit bau pungwingot ingot to kayaknya opung datang sama aku lah inna mulak ko tu huta holana lani edang nong rugi ho atau sonari arahom madirin tu Tuhan biarlah Tuhan yang mengendalikan seluruh kehidupan. Amin martagiang mahilang. Jauh di bagasa Yesus muliate Tuhan. Dihatam nama makulingi kami. Asiro ham lamazari kami asa ho na mengontrol ngulu nami. Dak parbinotoan nami. Dangaka ngulu na di bagasan portibion. Tapi kami hidup terus dalam cinta kasih Tuhan. Asima roham. Unang adong manangah petaho di bagasa portibion nama be perbulat-bulatan di kami yang membuat orang lain tersandung. Biarlah hidup kami benar-benar dikendalikan oleh Tuhan. Tok pasu-pasu mahami saluhuna rapokoma kami di bagasan Kristus Yesus. Mauliate ma Tuhan diho. Amin.